Hah? Apo nan bagalan? Ndak galak doh. Dari ari bayang anyo tingga kanai mangi tu ari. Ko lauak nan ikua-ikua yo nan jenggot an. Hah? Piti nan tasalek dalam lamari habih. Kalau awak lah gaek, ti bamacam lai. Ya, itu. Muaji lai, ikua lauak lah jadi majang kapalo aje. Bapo tu saminggu. Saminggu babini lah basadiah. Bapo lah abih kapiang deh. Nyo gilo piti tu. Hah? Untuak apo guno? Nyo pai karaoke keceknyo bapaca-paca dalam api mato nyo juo deh. Bom karaoke deh. Hah? Buliah ndak ado nyo keke lai. Malawan dia, dia apo dia mota nah. Ndak pason dia nanya. Ai, nanya, oh. Di mano labu? Mano labu, eh? Ini tu nah. Hah? Siko bisa mah deh mah. Iko mamanjek lutun awak lah gaek, iko jatuah lo ka bawah. Lah, lah, lah. Ei, ulang ya, sero lai. Ei, sero lai. Apo itu tu? Tu talompa apo bunyi, Ton? Hah? Talompa. Ciek-ciek abin lo. Tu ciek tu bilo lo malakean, ye. Eh, ya ciek abin lo. Ciek bisuak lah dilakean. Ayo, kele kawan utun golek. Hai! Eh. Ton! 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 Baca kantuik, eh. Ah! Lah kantuik tu macam tu, nak cirik udah, Ton. Apo nan basemek ka kenyak? Yo, agak lah gaek siko tu, basalek-salek ka sado. Yo, talompa apo bajanjang yo tu? Eh, beko ni cilok urang, kini begal banyak mah. Oh, iyo. Kadang baitu mah tu nah. Apo nan nyanyi tadi? Den mah kanai mangi rumah. Hah? Kanai mangi anak urang rumah lai karajo ka ladang tiok ari. Pakak tadi apo, Pak? Mambantu anak lah, Ton. Urang rumah nan mulai mamangin awak. Cubo dicontoh ka diri den ka, kuah. Kuah. Iyo. Dahulu lah dek kecek nak dek ka uwo. Hah? Ambo cirik, ha? Hah? Nak cirik sabanta kau. Oh, mambasuah ci anak tadi. Yalah, bagai, den, bagai. Ah, betul. Yo. Mangkonyo kalau babini ti, yo, labiah preman awak dari inyo. Betul. Itu labiah centeng awak dinyo. Den tu apo di wori. Ha. Singo nan demi nama. Singo imbau. Singo. Singo. Iyo, iyo. Aduh. Garang lah, den ndak pakak dah. Iyo. Garang lah mangecek. Iyo, singo kan? Ah, kanai bangi di bini di apo? Ndak ado. Hah? Sari, gajo makan bangi di rumahnyo, mintak piti pai karaoke, piti dalam lamari salek lah abih juo. Apo? Boncik anjiang, ha? Tapijak si anjiang dak? Tarompa anjiang dak? Tapijak si anjiang tadi. Ndak angok dah. Ndak tarompa. Angok dak? Ndak. Apo nan mangamek-ngamek, mangamek-ngamek, bibia tabah di, den ka rumah ke. Jadi mangkonyo kalau babini di, tu den kecek en. Dangan lalu, dangan lah, wo mangecek lu. Iyo, iyo. Babini ti awak harus centeng daripado bini. Harus gaul awak pado bini. Inyo karaoke hobinyo. Awak, apo tu, ah? Apo namo tu? Apo namo tu? Sitar. Hah? Sitar. Oh, sitar batang tu. Iyo, mirip band dia. Aku ke mana, aku ke mana, habis tu, ah. Iyo, iyo. Itu dah kecek en. Ka uwo. Jadi, jan sampai kalah leh awak bini. Iko bagak leh bini pado awak. Pakak ka dia apo? Caliakan deh, Yen. Ndak akan ada menandingi sen, nan saboderen gere. Batang ini, Bang. Iyo, busuak nak. Iyo, buncirik. Iko pindah nangok dari sinan mah. Iko minyak cik lacik. Iyo. Jadi kalau dulu den ado pernah nyo betun di bini bangi-bangi nyo. Bangi-bangi nyo gare, Yen. Iyo. Paneh ati den lah, kan? Itu. Den bungkuih ya, kain saruang den ni lai. Den bungkuih, pegang. Den bungkuih sokotok ciek. Den bungkuih, kotok den dicabiak sado. Ha, sudah tu den salek ne, apo kutangnyo nan cabiak apo tu, nan bakabek jo tali balakuik. Itu kabek? Iyo. Eh, jan dipangkule den nangis sek den ya. Eh, jan dipangkule den. Den kok hobi sek mah, kok ado pedoman model mah. Jan ado duit. Itu. Iyo, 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 mangko jan dipangkule den. Awak ndak jeruk makan jeruk deh. Jan dipangkule den. Ana mah. Tambah manis, Bu. Ah, lah kanai ati dak kan. Iyo, nan lipek-lipek saketek ko, ni jatuah. Eh! Jatuah cinta tu urang tadi. Hah? Jatuah cinta. Eh, ndak ka tahu di cinta re. Ah, model apo cinta re? Model lope. Hah? Model lope betu je, ah. Model lope? Iyo. Lope re model apo re? Bah, elok-elok. Ndak lope doh. Apo? Apo namo tu kecek anak kini? Kalepiu, apo? Ayo. Kalepiu. Iyo. Ah, tu ah. Iyo. Jadi mangkonyo, awak jan sampai patuah lai di bini. Lai tarang ah. Ka mano lah Baek ka pai ke? Sajak sanjo sampai lo sanjo baliak ndak pulang-pulang je deh. Ndak tahu dah bakarajo Baek ka deh. Mangapo lo nyo baduo-duo di sinan agak teh? Agak lain model. Bapaluak-paluak ndak katantuan je. Kurang aja. Laki-laki bagunjiang je. Ndak induak-induak je bagunjiang kiro deh. Dari patang sampai kini, cari-cari, ndak pulang-pulang je. Awas ndak pulang. Gado, ndak pulang den talo ya jugo ko. Mangapo namo tota sinan agak dah. Mangko ditiru diri den ke. Kalau jo bini jan salah lah. Centeng den ni pado bini. Cai. Kalau den le dibetu-betun. Sabana tu. Itu ndak sabana lai doh, yo sabana. Kalau soal bagak, bagak lah den lai. Itu. Iyo. Apo kok bagunjiang-gunjiang den? Hah? Apo, Biak? Manyabuik-nyabuik den tadi. Baru tibo anda baru. Eh. Kurang aja. Lah jam barapo hari gesek agak-agak. Ndak pulang-pulang, eh. Mangapo Uda di siko, Kak? Ndak ado den maajan inyo, Piak. Apo nan Uda ajan inyo? Inyo kan ndak namuah patuah-patuah jo bini. Ah, tu? Ah, tu den ajan inyo. Jadi Uda patuah jo bini? Tak tahu pakai ajo lah, lah, barapo jam, Kak? Malah alang aja. Ndak ka pulang. Pulang! Den talo je ko, Kak. Lah sanjo ari ndak jo pulang-pulang, ndak tahu dio pakai ajo dah. Ndak ka pulang. Tunggu lu. Tarompa Bambang. Misi yo. Ko nak bagak ni bini yo. Lalang lah. Itu nak bagak bini tu. Mati. Itulah nan kecek nutun. Motota lo siko. Itu nak bagak ka bini tu. Mati. Mati. Mati nangih. Mati. Tu bakakalan den. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Awak nan galak-galan. Ndak tantu den blaster kuat di bumi agak. Kaduo tagak sinan, ah. Ndak ka takuik den. Mantap ka tinju nan dulu kan.